Ngepun berita ngau Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg datai di Singapura hari Minggu ngulu Konvensyen Minggu Kuasa Antarabangsa Singapura SIEW 2025. Ya, likun datai di Padang Bilun Seletar urung pukul 4 lemai jam menuanya di Sempulang sampai Menteri Teliti Sarawak Energy ngau Petros Dato' Ibrahim Baki. Ngabat penatai Premier Sarawak ianya Menteri Teliti ngau Telekomunikasi Dato' Sri Julaihi Narawi. Premier Sarawak ditagak berkongsi penemu pejuluk Advancing Sustainable Hydropower and Regional Energy Integration di Palan Convention ngau Expo Sands Marina Bay Sands kena 27 Oktober. Dulu harinya ia ditagak nerima penemuai bahasa delegate hari Masdar ungkup berandau ke kerjasama dalam projek kuasa ulir di Kena Baru. Tembuk berkongsi penemunya Premier Sarawak dirandau agensi berita CNA engau Independent Commodity Intelligence Services ICIS. Ia ditagak mupa pulai ke Kuching kena hari dua. SIEW jadi program besar ni tahun untuk profesional kuasa, penengkebang polisi ngau penganalisis berkongsi pengawal, pemadu mana ngau cara mutar isi kuasa global. Diatur Raban Berkuasa Market Kuasa Singapura EMA SIEW 2025 diatur hari 27 nyentuk 31 Oktober tu dengan ngatur randau bala pemesai ngau jurai bala panel tik nyelinting Envisioning Energy Tomorrow, Building System Today. Konvensinya ngempuruk ke sekedar penglica datang dari bala tuai ari serata dunia ngau tokoh terbilang bak sektor kuasa berkongsi penemu ngau penau diri empu.